Karibianglong Sawayalong Karibianglong Autonomous Council CEM Arideng Pen Lo Charlie Hem Kang Pupon CEM Rat Pen Kachingkia Jai Meg Kideng Third Inter MSC Cup Football Tournament of Harman Socheng Penta Chisik Chedang Pon Third MSC Cup Football Tournament Kewang GR Koini Paikri Hini Pen Kipang Cheng Ponpo Lason se Kecheng Siar ni lake Kopli Lapen Hamren Chinthong Lapen Dwaramla Lapen Socheng Lapen Rongkhang a constituency ang bongsi Pathu Ponpo Socheng Lapen Rongkhang ang bong Hamren Rongbong Ronghang Pathu Aklamalongsi Pedu Ponpo Bangsoran ya Phanpura Socheng FC atum tapen tami Dodi sang se Chisik Chedang Pon Bomlu Pusinil ta Pherangki Lamthi Nakpali Karibianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Alangli Kai ki tami ok pran ki mesenji aphan lapen kapatho hin aning ke hang pena joksi patho hin aning ke hang atophan panong pipon si warsai pipon lu lasolong ke pathu dunjia tim atum aphan ans tamil local MSC hetching rong parahin pen hirjumi pajirpon hamren pen rostam tinang ke palia Abirta Malong News Nijang Karibianglong Sawayalong Karibianglong Autonomous Council CEM Arideng Pen Lo Charlie Hem Kang Pupon Nijang Karibianglong Lakhahini Amri Constituency ke Parlo Saway Lalung ME School ka Pathu Aklamalong Arko ni Phai Sirke Barni Karibianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Arideng Pen Humpli School Mate Sisu Niketona Hem Kang Pupon Padu Alang Lilong EM MSC Nijang Karibianglong ADC Board Chairman Lapen SMC atum pen chenglok ke thege ding atum chetong dunsi RD Pidun Kang Pom Mielong Labang so Sisu Niketon lake Professor Imlang Lumphui kacipaduk pena joksi piniar ni ingpupon longlu lapen la solong ning kemi pen Karibianglong Autonomous Council EM Dominic Ofing Maslai tami donri CP dunlu pusithan pechini pon sonsi kadu kawe humpli school mate bola kongor Vida Niketon Sawai along Sankardev Vida Niketon Khiabad along Sankardev Sisu Niketon Bormar Jong along lapen ke Sankardev Sisu Niketon Borthor along ingpupon pusimesen pen jaimek pachun pon wathat langso pen khorsing teran angke palia Abirta Malong News La long pi school kan puji fansi Pini ki bang agak kali la so school long pi school bang ni pan alhi sar komen benang hang lo la pen ke la so school ke nang ye pan ke ye na tu chini lo la honggo ko sarok tan nori semua ke thenai lo lang ke susto bolu bolu alang bolu lang sinang ke ban lo so skill ke chimi sar pen kisi la sidak agak ka sayang dengan tami ke claim ponje fansi ko ni kan Humpli Pini Banke dan elong bo thoi tan elong la pen long yang phong la pen along ka pen si long pie school si Pini Banke chalo CEM Rat Pen Kachingkia Jai Meg Kideng Arko ni Phai Kri Isiarni Korkanthi Constituency Arlo Phongbrik Higher Secondary School Pathu Aklamalong CEM Rat Pen Kachingkia Jai Meg Kedeng La Somelong Aluhisar Poman Pen Lake CEM Dr. Tuliram Ronghang Si Chetong Dunlu La Son si MP MLA EM Pen Chenglo Hatumta Chetong Dun Mealong Jasemet Korkanthi Constituency Arlo Rada Tumaki Sung ke Boyalam Si Chingwai Chingsai Pedupon Samelang Soben Ranjan Terang Nang ke Palia Abirta Malong News konstituensi la ke political party amai kan la si ni Karibianglong rat ke doan hang song ke doan para chunuria bang ke rat hek prong lo ko PPC kar juzia sain ding doan ta ni dan arjun si ke melo athe district commissioner da dak litum long dutum long so no police ta dutum long litum long principal secretary ben chenglok secretary la pen ke officers dum anda dul officers dum ke jok ke alam dame alam tum dak lam chu pichoi long balang tum pudun long la perang tum ke nang sok jok tame ke nang sok wong ru apaching thurja sayang dek pene do pulong te tok jir kan dame pin pura ro tame pudun lasini likam bia rong arat ke doan ham phang song ke doan lapen ke thekere tum doan atu man ka chuning riji bang ke ye la sol lam ka chepichoy kala sol lam chepichoy amai long nang dun kan si ilitum ka chepekeng ba ilitum budi sore ka chipi la suke nang sop pusina tu bana puchini ete da bang ke ne tum pene budang chohang pan leke bang kali der sayang deng claim ye phan mane tuwar hena da ratum pulo tuwar ke yar
School heno dak school building tiar nangji. Dak ke field development tiar nangji. Open space tiar nangji. Lahai mane ke just bini bas ke nang sot pulo nilipin pen bas pilo dak ke lason dak taksi. Kapre karjuji do baka chini ji do pulang ke laso interaction program ke nang. Sahala nile tum kawan ci pena lang hina hoilong sumong hanga do si banai kang lah so RTC Bristol non tuda tang tidak lake hala 50 buah kontraktor situ lake blacklisted kuria lo lake claim kar benglong kuti bharo isi batu lada kolada tara lang solong kar bipi pukul Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da Abirta.